Nraug Hli os Nraug Hli, cas sim me neej no wb los sib paub ib zaug, es koj niam muab tau ib txoj kev hlub los yog ib txoj kev mob rau kuv os Nraug Hli. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntsiav Hawj yuav los hais txog ib txoj paj huam muaj lub npe hais tias vim kuv yog poj nrauj thiaj tsis tau koj. Txoj paj huam no kuv sau los ntawm kuv lub neej los yog hais tias kuv ib txoj kev hlub, nws zoo li ib zaj npau suav xwb. Thaum hais tag lawm yuav muab fis mus rau ib tug tub hluas hu ua Nraug Hli xeem Yaj, nyob rau xeev Xiav Khuam, lub zos yog zos Naj Qhuab. Yog hais tias koj tau hnov lawm, thov koj nrog kuv sib cog mus mloog ua ke nawb Nraug Hli. Txawm hais tsis tau zoo los vam thiab cia siab hais tias ib tsoom viv ncaus sawv daws yuav tsis xav li cas. Ntuj os kuv me Nraug Hli, cas yuav tshav ntuj nrig, suav txij li hnub kuv ntsib koj los, koj zoo yam li tus pos chob rawv hauv kuv lub siab, tsis muaj ib yam hauv tshuaj iab yuav los kho tau. Ntshai yuav tag nrho kuv ib sim neej, kuv yuav tsis tsheej mus ciaj koj nyab. Niag neeg khaub hlab lub npe poj nrauj, koj cov me phauj lawv thiaj tsis nyiam. Xob cia lwm tiam lawm os Nraug Hli, txawm kuv tsis zoo li lub hnub ci ntsa rau ntiaj teb, los koj lam qheb lub siab hlub kuv. Koj phob tsis khuv, koj niam tsis yuav, los koj xob rhuav wb txoj kev hlub. Tsam muaj ib hnub luag tsis hlub koj, thaum ntawd ces kuv twb mus ciaj luag poj, ua lub siab loj hlub niam hlub txiv. Ntshe wb txoj kev yuav tu li nrho, ua zoo xav tso hos me Nraug Hli. Ntsia lub me neej yog tias koj xyeej, cas koj tsis qhia es tsis xob cia, kom mob wb siab. Koj niam lawv ntiab tsis pub sib yuav, koj txawm yuav rhuav ua li lawv hais, es koj yuav pais yuav dua lwm tus. Yog koj tau tus hlub hlub koj lawm, yog muaj sij hawm wb ho sib pom, kuv mam li kom nws tsis xob tso koj li koj tso kuv lawm Nraug Hli. Thov ua tsaug ntau.